Fe enw yw Aled Evans, I fi'n ffermio yma yn fferm y rest Garllanboedi yn partneriaeth gyda'n frawd, a ni'n magu gwartheg beef wedi wneud arno borfa. So wnaethon ni penderfynu ar y start fod rhaid i ni'n gallu gwneud elw bob blwyddyn mwyn i ni fod ma'r blwyddyn ar ôl ni a mwyn cael datblygu'r busnes. A'r ail peth gyda teulu ifanc oedd cael amser i gwario gyda'r teulu'n bwysig, a'r un beth gyda wraig a ffrindiau. A wedyn ni moyn datblygu busnes ond ni'n mynd i bod yn browd ohono. So un o ran o fewn yr ymgylchedd, yr ail o fewn y gymuned, a'r un mwyaf pwysig i ni bydde pobl, so pobl sy'n gweithio o ran y busnes, bod ni'n gallu gweld nhw'n datblygu a roi'r cyfleoedd i nhw datblygu hefyd. So dros y 5 mlynedd diwethaf, ni wedi datblygu system pori cylchdro, le ni'n symud y gwartheg bob diwrnod. A mwyn gwneud hynny, ni'n trio cael y gorau allan o'r porfa mwyn cynhyrchu cig o safon uchel. Gyda'r peth mwyaf oedd, o'n i'n gweld bod eisiau mwy o resilience o fewn y system. So gaethon ni tywydd sych iawn nôl yn 2018. A oedd y system hefyd yn defnyddio pethau drud fel cymygylion, gwrtaeth artiffisial. So'r peth o'n i'n gallu gweld oedd o'n gallu reoli'r system yn well trwy gweithio gyda natur yn lle dibynnu arno prynu pethau drud i fewn trwy'r amser. Ond yn fwy na ni, beth o'n i'n gweld oedd trwy gweithio mwy a mwy gyda natur. Oedd o'n mwy o fodd i'r system a'r ymgylchoedd gyda ni lleol o gwmpas hefyd. So ni'n rhan o pilot gyda cwmni Green World a nhw'n edrych arno 50 o ffermydd draws y byd a ni'n un o'r ffermydd cynta i cael y certificate o part o'na a wedi helpu nhw datblygu'r sgîm hefyd fel ffordd o rhedeg system regenerative. A wedi'n gweithio arno siwrne o 5 mlynedd o pethau ni'n gallu gwneud dros y 5 mlynedd na i ddatblygu'n bellach hefyd. So dyw ddim yn biti cyrraedd yr end gol na, mae'n biti fel ni'n gallu datblygu trwy'r amser a rhoi mesuriadau yn lle mwyn cyrraedd y lle yna. A fi'n credu i'r cwsmer mae cael rhyw gorff allanol sy'n gallu dangos bod y fferm yn cyrraedd y safon na. Mae lot yn cael ei weid am y system regenerative yn y funud, ond mae'r peth certification ma'n rhywbeth eitha newydd. A fi'n credu hwnna'n rhywbeth arbennig. I fi'n bersonol, dechreuodd i ffwrdd gyda cymryd diddordeb yn y porfa, a wedyn datblygu o'm yna i cymryd diddordeb o beth yn digwydd yn y pridd, a wedyn mynd o'm ni i gweld sut oedd hwnna'n cael effaith arno adar, invertebrates, wneud pethau fel edrych ar strwythur y pridd i gweld y nifer o fwydyn oedd gyda ni a sut oedd hwnna'n effeithio iechyd y pridd. Y mwyaf gyd ti'n ymfalchio yna fe, ti'n cael mwy o buzz bach o gweld pethau mae'n datblygu hefyd. So, ni wedi ffocysu gyda'r gwartheg, ni'n defnyddio gwartheg beef allan o'r sector odro. So, by-product, I suppose, o'r sector odro. A ni'n defnyddio bris fel gwartheg henffordd ar Aberdeen Angus. A ni wedi dewis y bridiau yna yn bennaf achos maen nhw'n gallu defnyddio'r porfa sydd gyda ni mwyn troi nhw yn eu cig o safon uchel. A dyn nhw ddim yn dibynnu arno ni'n prynu mewn gwaniaeth fath o grawn fwydydd pethau mwyn cael pesgu nhw. Ni'n gweld wedyn yn ansawdd y cig, mae gyda ti mabling gwell yn y cig, ansawdd cig o safon a'r consistency mae'r chefs moyn a pobl gatra i moyn hefyd. Mae'r system cylchdro gyda'r math hyn o wartheg yn rhoi'r organic matter yn ôl mewn i'r pridd hefyd. So byddwn ni'n rhedeg organic matter o ryw 8 i 12%, lle byddai'r system arable ti'n rhedeg ryw 2-3%. So mae'n lot o waniaeth cael y gwartheg fel rhan o'r system. So, ni'n ffodus bod ni'n gweithio gyda'r cwmni Honestburger yn Llundain a hefyd 2 bwtsio'r safon uchel yn Llundain hefyd. A mae cwsmeriad nhw yn rili poeni lle mae'r cig yn dod o, pwy fath o system mae'r cig yn dod o. A credu felly yn bydde llai o gig ond gwell safon o gig. So mae'r system yma sy'n cynhyrchu cig eidon o system bori yn apelio iddyn nhw. A wedyn beth ni wedi gwneud trwy y diddordeb o cael y feedback o'r cwsmer, o'r chef. Fi'n credu ni fel teulu wedi cymryd lot mwy o diddordeb yn hwnna. So ni wedi dechrau gwneud bocsys yn lleol wedyn hefyd. Dechrau i ffwrdd gyda teuluoedd y ffrindiau, ond wedi datblygu fewn i gwefan a tudalen Instagram. A mae jyst gweithio gyda y cwsmer llawer mwy agos yn gwneud y jobyn lot mwy diddorol. Lot o fewn amaeth yn gweithio, mae fe fel rhywbeth John yn gweithio 90 awr yr wythnos.
i ni wedi edrych i creu system so 50 awr yr wythnos i ni moyn gweithio ar y mwyafrif. Dros y 5 mlynedd ddiwetha, os ni'n gallu datblygu pethau tyma bach fe, wnawn ni edrych i lleihau hwnna. A wedyn mae cymryd amser i ffwrdd gyda'r teulu, mynd ar gwyliau gyda'r teulu yn rhywbeth bwysig iawn. A fi'n credu trwy mas yn y diwydiant yn gweud am hwnna, bydd yn annog y diwydiant yn gyfan gwbl i newid, a hwnna dim ond y peth pwysig i denu'r talent i mewn i'r diwydiant i ni angen hefyd. Probably peth gorau, fi'n mynd i gwaith ar bore dydd Llun a dyw ddim yn teimlo fel gwaith. A fi'n cynna'r peth gorau allan ni weid am y system, i ni'n falch iawn o'r system a'n browd iawn o'r system.